Le foin qui presse de Gaston Coutet. Ah, pour une belle noce, c'était une belle noce. Il y avait, oui, d'abord, une jolie mariée. Il y avait de la famille des 4 coins de la Beauce, offrant des cochelins à pleine corbeillée. Il y avait de la mangeaille à s'en foutre à là, des tourtes à la sauce et des oies rôties, avec un bringant de petit vin de Sainty qui remontait d'avant le phylloxéra. Il y avait le vieux Pitance, un colleux de bêtises, et le cousin Totor qui est au bon marché. Oh, ces Parisiens, ils sont enragés, des chansons à faire pisser dans sa chemise. Il y avait des volées de jeunesse raquillantes qui dansaient en tenant les gars par le cou. Il y avait de l'amusement et de la bonne entente. Des gens ben guettiaux, d'aucuns même ben sous. Ah, pour une belle. Mais c'est fini la noce. Au revoir à tous. Il fait presque jour. Pitance s'est relevé sur le fumier de la cour et les parents de Bios montent dans le carrosse. Si ben qu'il reste plus que tous les deux à cette heure. Elle, l'enfant gâté, élevé en ville, et Lee, le gros farmier. Dans la cour, tranquille, les coqs matineux saluent le bonheur. Et v'là la jolie mariée qui s'appresse en faisant ronron comme une petite chatte blanche qui veut des lichades et puis des caresses. Mais quoi donc? Sous nous met là, comme une planche, piqué vis-à-vis le peignon de sa grange, il a reluqué le ciel d'un air si étrange. C'est-y qui chercherait à lire dans les nuages la bonne aventure de le jeune ménage? Eh, Pierre, qu'à soupir, c'est tout ce que tu comptes? Mais Lee, s'emportant comme une soupe au lait. Non mais, regarde donc un peu le temps qu'il fait, couillette. Tu vois pas la hargne qui monte? Ça va mouiller dur, et ça sera pas long. Mon foin, nom de Dieu, qui est pas en mulon. La mangeaille aux bêtes qui va être foutue. En route, mulonneau, avant que l'ours ait échu. La v'là partie, la mariée toute blanche, piétant dans son voile et ses falbalas, portant sur l'épaule une fourche à 2 branches, l'âme toute retournée de se retrouver là. Quand qu'il était venu pour lui faire sa demande, dans la petite boutique où mourait son cœur, elle avait dit oui tout de suite, sans attendre, se gitant vers lui comme vers un sauveur. Elle avait dit oui, songeant sans malice, elle, dont le corps brûlait à l'air des biojours, que c'en était défoué comme un vrai supplice. Quand on a un homme, on a de l'amour. Et la v'là, fourchant le trèfle incarnat, sous le désir féroce et l'aube mauvaise. À nuit, dès le moment qu'elle devrait être ben aise, comme au paradis dans le fin fond des draps. Parce qu'auparavant que d'être devenue femme, elle est devenue une femme de paysan, dont la vie est prise comme dans un courant, entre le foin qui mouille et les vaches qui brument. Les taches, l'agrippant au creux de sa couette, mangeront les baisers sur le bord de ses lèvres et sécheront son corps tout chaud de jeune sève qui tombera plus frais qu'un arpent de guerouette. Les gésins bomberont son doux ventrezio, les couches rachiront sa peau fine et pâle, et, vieille à 30 ans, traînant ses sabots, à bêtis de travail et cœurdée du mal, elle aura pu Dieu que pourvoir à son tour le ciel noir sur les prés couleur d'espérance, esclave de la terre jalouse qui commence par y voler sa première nuit d'amour.